The Story of Cincinnatus. Olim erat vir Romanus, Cincinnatus. In urbe Roma erant duo consuli per annum. Cincinnatus erat consul. Postea Cincinnatus erat consul, Agricola erat. Cum familia in agro habitabat. Roma in periculo magno erat. Necesse est habere dictator servare urbem. Senatores ad agrum Cincinnati veniebant. Cincinnatus in agro laborabat. Rogabant Cincinnatum revenire ad urbem et Romam servare. Dicebat sic. Cincinnatus erat dictator bonus, et urbem Romam servabat. Inimicos superabat, sed imperium non cupiebat. Ad agrum revenit, et iterum Agricola erat. In 1776 patrii Americani Cincinnatum amabant, quod, dissimilem Caesaro, imperium non amabat, sed patriam multo amabat. Ergo Cincinnatum nomen urbi in Ohio donabant. Nunc est Cincinnati.